Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga zinghkri byin ra kaw na hkalum la nga ai law, mungga npawt chyum daw ni hpe hti na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 27 kaji 13 hte 22, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8 kaji 26. Rai timung, kanu gaw, "Ngai sha e, nang hkrum ai matsa mawa gaw nye ntsa e mara u ga, nang gaw nye a ga she madat u." Yaku mung kawa Isak hpang de sit wa wu ai rai nna, kawa gaw shi hpe masawp yu let, nsen gaw Yaku a nsen, lata chyawm gaw Esaw a lata rai nga ai, ngu wu ai. Dai hte maren, dai wenyi mung anhte a gawng run gawng tsang ai hpe lanu lahku ya nga ai. Kaning rai nme law, akyu hpyi mai ai hte maren, anhte n chye hpyi nga ga timung, dai wenyi nan n-gup n hkawn lu ai kraw madai ai hte anhte a matu hpyi htinglu ya mi ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Mungga madat nga ai hkawp ji npan yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Gindai gaw Madu Yesu ngu ai mungga hte bai n-gun chyawm la ga. Israela tai wa na Yaku, kawa kaw na shaman chyeju lu la ai lam hta, kahpu a shara hta sit shang ai majaw, kanu a ga hkan sa madat mara ai majaw, kawa ra ai shan si mai hkungga ni lawm ai majaw rai nga ai. Kahpu a malai tai wa ai lam hta, hpulat aya hpe jau tau galai la da ngut sai lam, kahpu a hpun palawng hpe bu hpun dagraw ai lam, n sha alat rai nngai, nga nna tsun ai lam ni rai nga ai. Yaku hte Esaw yan nau a labau maumwi hta mu lu ai lachyum kumla ni, hpulat aya hpe manu n shadan ai gaw, hpulat lit magam hpe kangka na myit n rawng ai lam mung re. Dai majaw hpulat aya dut kau ai Esaw gaw, shawng na masha Adam hte bung nga nna, hpulat aya lu mat ai Yaku gaw, hpang jahtum na Adam a kumla re. Yaku kaw hpulat aya du mat ai gaw, hpang jahtum na Adam ngu ai Madu Yesu hpe kumla madun nga ai. Yaku hku nna kahpu Esaw a hpun palawng hpe hpun dagraw ai gaw, Madu Yesu shinggyim hkum shan dagraw wa na hpe kumla tai nga ai. Yaku a du hte lata ni kaw bainam hpyi kayawp nna, bainam shan si mai hte kawa Isak kaw la bang ai gaw, anhte ni Madu Yesu hpe bu hpun dagraw let, Madu a sai hkaw si hkam ya sai hkungga hte sumsing Karai kaw sit shang wa na a kumla ni rai nga ai. Yaku hpe kanu Rebeka karum matsun ya ai lam gaw, Madu Yesu hpe hkap la kamsham nna, shi matsun maroi mungga hkan sa madat mara, shadik shatup ai ni hpe Chyoi Pra Wenyi woi awn lakawn wa na a kumla hte bung nga ai. Anhte matu sharin la na lam ni gaw, langai, tinang a ahkang aya hte lit magam hpe koi kau ai lam gaw, tinang hkam la wa na chyeju hpe shinggan kau ai hte maren rai nga ai. Lahkawng, Isak gaw kasha kaji hpe shaman ya kau hkrup tim, matsa ai n nga, chyeju bai dawm la ai lam htawt kau ya ai lam ni n galaw ai zawn, Chyoi Pra Wenyi karum shingdep lakawn la hkrum ai ni a ntsa e mung, Karai Kasang a chyeju ni gaw dinggrin jaw da nga ai. Masum, Yaku lu la ai shaman chyeju, shi aru arat ni hkam sha ai zawn, Hkristu hpe kamsham ai ni yawng mung, Hkristu a marang e chyeju hkam sha nga ai. Mali, Hkristu gaw hpang jahtum na Adam rai wa sai zawn, kasha alat hte shawng ngai nsi mung rai sai majaw, Hkristu hpe kamsham ai ni gaw kasha alat a shaman chyeju sali gumhtaw hkam la lu nga ai. Manga, kanu Rebeka kasha Yaku hpe kawa kaw na shaman chyeju woi gyam la ai zawn, Kasha Yesu hpe kamsham ai ni hpe mung, Chyoi Pra ai Wenyi gaw Kawa Karai kaw na shaman chyeju woi hkam la nga ai. Kru, Karai mungga hta sak hkrung hkawm sa ai gaw, Chyoi Pra Wenyi lakawn la na hpe hkam la lu na mahkrun majing re. Sanit, anhte kamsham ai Karai gaw Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi masum rai tim langai rai nga ai hte, dai hte hta na gindai gaw Madu Yesu re majaw, Madu Yesu hpe hkap la kamsham jang, Kawa Karai a hkap la ai hpe mung, Chyoi Pra Wenyi a hkap la ai hpe mung lu la nga ai. Matsat, Chyoi Pra ai Chyum laika buk ting a kri gindai mung Madu Yesu re. Madu Yesu hte seng ai Chyum laika ni shaw kau dat jang, Chyum laika gaw mai sau kaman sha ngam mat na re, ngu nna, kabu hpa kamung kaja htawn shana dat nngai. Na la ai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta laika dai tsaw myit hpring ai. na, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam ai ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye Madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye aprat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta laika dai tsaw myit pring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye Madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye aprat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta laika dai tsaw myit pring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Nang hta laika dai tsaw myit pring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu chyu sha ngai hpe hkye la.